Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Dëse Mount a Faszinatioun Motorsport hu mir 3 gréisser Berichter, déi de Schwéierpunkt vun der Emissioun ausmaachen. Et sinn zwee Rallyen vun der belscher Rallyemeeschterschaft souwéi eng spektakulär Course zu Warneton um Autospeedway. Mir starten d'Sendung mat dem Haspengouw Rallye zu Landen. Ech wënschen iech vill Spaass an der nächster Dräivéierelstonn. Mat der Startnummer eent geet als éischten op d'Streck de Freddy Loix um Skoda S 2000. An der éischter Special fiert hien déi zweeten Zäit, dann an der WP2 Beschtzäit a setzt sech un d'Spëtzt vum Rallye. Mee an der drëtter Special ginn et Problemer um Moto mam Skoda an de Freddy huet scho missten opginn. Abandon dann och direkt an der WP2 fir de Chris van Woensel, deen eng kleng Sortie de route hat. De Cédric Cherain mat engem Citroën DS3 R5 huet sech an den éischte Specialen e puer Feeler erlaabt a läit nëmmen op der véierter Plaz. Bescht Zäit an der éischter Special geet awer un de Chris Prinsen, deen och no 4 Etappen de Leader ass vum Rallye. Deen eenzegen eigentlech, deen e Peugeot 208 T16 asetzt. Hei dann am Bild de Vincent Verschueren mat engem Citroën DS3 R5. Mam Porsche dann de Patrick Snijers, Fënneften am Classement general, bis d'Differential hien am Stach léisst. Och ganz staark ënnerwee, de Benoît Allard mat engem Skoda Fabia WRC. Klassement vum Hassengou Rallye 2015, De souveräne Gewënner mam Peugeot 208 T16, de Lokalmatador Chris Prinsen. Op der zweeter Plaz fanne mer dann den éischten Citroën DS3 R5, an zwar de Vincent Verschueren. Drëtte gëtt de Benoît Allard mam Skoda Fabia WRC, ee vun den eenzegen Zweeliter WRC-Autoen, déi hei nach um Start waren. Op der véierter Plaz fanne mer e weidere Citroën DS3 R5, de Cédric Cherin, dee vill Zäit duerch e puer Fuerfeeler verluer huet. Eng Zäit esouguer bal un der Spëtzt vum Rallye, de Peter Thune mat engem weideren DS3 R5, mee e Platten huet him vill Zäit kascht an de Peter gëtt nëmmen de Fënneften am Classement general. Sechsten gëtt den Hollänner Michel Bex mam Ford Fiesta R5. A siwenten de Bertrand Groten mat engem Citroën DS3 R5. D'historesch Wäertung gëtt verdingt vum Didier Van Winsbergen mam Ford Escort RS gewonnen. Scho 14 Dee nom Haspengouw Rallye ass den 13 a 14 Mäerz zu Spa déi zweete Manche vum belsche Rallye-Championnat gefuer ginn. An der alleréischter Special geet d'Beschtzäit un de Cédric Chérin mam Citroën. Hannert him op 0,8 Sekonnen fanne mir de Chris van Wunzel mam Lenzer WAC, deen awer eng Penalitéit krut vun 3 Minutte wéinst verbuedenem Training. Ganz schnell och de Chris Prinsen, Drëtte mam Peugeot. A Véierten an dëser Optakt-WP ass de Freddy Loix mam Skoda S 2000. An der berüümter Clementine WP war de Freddy Loix de séiertsten, deen sech och no der WP 3 un d'Spëtzt setzt vun der Course. De Chris Prinsen läit awer knapp hannendrun mat nëmmen 3,6 Sekonne Retard. An der véierter Special erwëscht et dann de Peter Thune 300 Meter nom Depart, wou hien eng Sortie de route hat. Un e Weiderfuere war net méi ze denken. Insgesamt ware 4 Porschen hei zu Spa ugetrueden. De Patrick Snijers an de Jochen Claerhout krute wéi de Chris van Woensel 3 Minutte Strof wéinst verbuedenem Training. Ëmmer erëm ass et awer e Pleséier de Sound vun de Porsche GT3 en. De Benoît Allard mam Skoda Fabia WRC, Drëttplazéierte vum Haspengouw Rallye, kënnt op dësem éischten Dag vun der Strooss of an huet och opginn. E wonnerschéinen Subaru Impreza WRC gouf agesat vum David Barjot, deen och no dem éischten Dag net méi derbäi ass. Mir maachen de Punkt no dem éischten Dag, wou 6 Speciallen gefuer gi sinn. Éischten ass de Freddy Loix mam Skoda mat enger Avance vu 5,5 Sekonnen op de Chris Prinsen mam Peugeot 208, deen awer Problemer huet mat der Transmissioun vum Auto. Drëttplazéierte fir de Moment ass de Cédric Schraer mam Citroën DS3 a Véierten de Bernd Casé mam Fiesta R5. De Vincent Verschueren verléiert vill Zäit op dësem éischten Dag. De Citroën, eigentlech e 4 x 4, mee duerch Problemer un der Transmissioun war et just nach eng Traction avant. De Francis Lejeune ass an der leschter Speciale vum Freiden Owend mam Porsche vun der Strooss ofkomm an huet missten opginn. Ier den zweeten Dag ufänkt, hu mer awer de Leader Freddy Loix bei eis am Interview. Mir hunn hie gefrot, wéi säin éischte Rallye-Dag verlaf ass hei zu Spa. Bah écoute, très bien, hein on a bien roulé, on n'a pas fait d'erreur, la voiture a très bien marché, on a dû rouler assez vite parce qu'on perdait quand même un petit peu de temps dans la Clémentine à cause de poussière, septième voiture sur la route, on rattrapait le Roubaix devant nous, donc ça c'est un moment difficile, mais pour le reste c'était une très bonne journée. Da wollte mer awer och nach wëssen, ob de Freddy alles ginn huet op dësem éischten Dag. Ben je crois qu'on n'a pas trop de choix hein, avec le Super 2000 sur, sur certaines spéciales qui sont très vite, mais bon, euh, vite, mais sans risque. Un nouveau nom, Spa Rallye, avec des anciens spéciales. C'est oui. intéressant Oui, bien sûr, c'est très intéressant. Et écoute, euh, la différence entre moi et Chris est, est très petit. Donc je crois pour le public, ça va être un beau bagarre. Um Peugeot vum Chris Prinsen ass moies d'Transmissioun komplett gewiesselt ginn an de Flammänner kritt eng Minutt 40 Zäitstrof, wëll d'Reparatur méi laang gedauert huet, wéi dat erlaabt ass. De Chris fält bis op déi véiert Plaz zeréck. Ganz vill Ausfäll goufen et och um Samsdeg ze verzeechnen. Dorënner war de Bernd Caseer, wou et Problemer um Fiesta mat der Steierung gouf. De Chris van Woensel mam Lenzer WRC huet sech aus perséinleche Grënn zeréckgezunn. De Vincent Verschueren ass disqualifizéiert ginn, wéi hien eng Zäitkontroll zu Feria verpasst huet. Um Citroën vum Bertrand Groten ass d'Ophänkung gebrach an et war och eriwwer fir hien. Den Timothy van Parijs verpasst ebenfalls d'Kontroll zu Feria an och heen gëtt wéi de Vincent Verschueren disqualifizéiert. No 21 Speciallen an 193 Kilometer géint de Chrono gewënnt de Freddy Loix de Spa-Rallye 2015 mat enger Avance vun 31,8 Sekonnen op de Cédric Gerard mam Citroën DS3. De Chris Prinsen kënnt wéint senger Zäitstrof um Samsdeg Moien nëmmen op déi drëtt Positioun. Ouni seng Penalitéit hätt hien awer sécherlech eng grouss Chance op d'Victoire hei zu Spa gehat. Véierte gëtt dann den Hollänner Michel Bex an exzellente Fënneften de Gino Bux, éischten zweeradgedriwwen Auto mam Peugeot 208 R2. Bëssi méi wëll gëtt et elo am Bericht vun der Course um Auto Speedway zu Warneton. De Circuit läit eng 20 Kilometer vu Lille ewech op der belsch-franséischer Grenz. Mir konzentréieren eis haaptsächlech op Coursse vun de Big Bangers an de Banger Stocks. Fir unzefänken awer och e puer Biller vun de Privé-Cars, wéi dat hei heescht. Eigentlech sollt dëst eng normal Course sinn, ouni aneneen ze rennen an d'Autoe futti ze maachen, mee et huet awer heiansdo net dono ausgesinn. Top Spektakel da schonn bei de Banger Stock Serien. Hei ass nëmme liichte Kontakt erlaabt, mee wéi ëmmer huet et richteg geknuppt. D'Autoen däerfen nëmme maximal 110 PS hunn an net méi wéi 2000 Kubik mat 8 Ventiller Motorrad. Absolut brutal da wéi ëmmer d'Banger-Courssen. Et ass schonn erstaunlech, dass ganz rar hei eppes geschitt, wëll souwuel de Blech wéi och de Pilot ginn net verschount wann et rabbelt. Impressionant ass och de Kaméidi, wann een direkt hannert der Bëtosmauer steet an et rennen Autoe frontal op zwéi Meter virun engem derwidder. Och mir als Kameramänner mussen däiwlech oppassen, dass net bemol engem eppes ëm d'Ouere flitt. Ugangs Mäerz war dann och nach d'Saarland-Pfalz-Rallye, e Laf zur däitscher Rallye-Meeschterschaft. Ebenfalls waren eng Rei Lëtzebuerger Piloten hei ugetrueden. No dem éischten Dag war de Fabian Krein mam Skoda S 2000 un der Spëtzt vun der Course. Samsdes huet ee gemengt géing en haarden Duell ginn zwëschen den zwee éischten, Fabian Krein a Marc Wallenwein, béid op Skoda S 2000. Mee an der WP 9 kritt de Marc Wallenwein zwee Platten an huet säi Skoda missten op d'Säit stellen. Fir hee war de Rallye eriwwer. De Podium vum Rallye gesäit folgendermoossen aus, Op Plaz eent souverän de Fabian Kreim mam Skoda S 2000. Zweete gëtt de Frank Werber mam Peugeot 207 S 2000. An Drëtten den Urs Hunziger mam Mini. Direkt an der alleréischter WP huet et de Steve Zimmer erwëscht, wou ee Cardor op sengem neie BMW 328 ewech gefuer ass. Samsdes starte si nees an d'Course mat ganz vill Zäitstrof a kommen doduerch nëmmen op déi 52. Plaz. De Mike Souveny mam Clio gëtt trotz sengem Ausfall um éischten Dag de beschte Lëtzebuerger Pilot op dëser Saarland-Pfalz-Rallye. No der Zäitstrof um Freideg ass de Mike Samschdeg moies als 68. Gestart. Owes war de Kruchtener no enger wëller Ophueljuegd den 19. Respekt! Net ze vergiessen awer déi aachte Plaz vum Ronny Fuchsus, deen dëst Joer mat däitscher Lizenz ënnerwee ass. Hei an Däitschland war seng Co-Pilotin d'Michèle Brachbach. Da geet et weider mam Rallye des Ardennes. Mat der Nummer eent geet op de rëtschege Parcours de Laurent Léonard mam Ex-Krins Prinzen Subaru Impreza WRC. No 5 Specialle war hien de Véierten, huet awer kuerz dono opginn. Och ausgefall ass de Jordan Serderidis mam DS3 R5, wou et Problemer mat der Transmissioun um Auto goufen. D'Course gewënnt den Olivier Collard mam Mitsubishi Lancer Evo 10. Mat bal zwou Minutte Réckstand kënnt de Philippe Steveny op déi zweete Plaz mam Fiesta R5 an excellenten Drëtte gëtt de Saarlänner Jörg Broschat. E grousst Kompliment vun eiser Säit aus geet un de Steve Zimmer. deen sech beim Bernhard Münster Porsche T3 gelount hat. No 5 Speciallen ass de Steve op der drëtter Plaz ze fannen. Respekt, wëll bei dëse Wiederkonditiounen hunn ech selte Pilote gesinn, déi sou gutt eens gi sinn um Naassen wéi de Steve. Leider verléiert hien an der WP10 4 Minutten duerch eng kleng Sortie de route. Owes ass hien dann zesumme mam Michel Brachenbach op der zéngter Plaz am Classement general. Iwwer de ganzen Dag huet et gereent an eigentlech och keng eng Sekonn opgehal. Op all Special war nawell e Jetspektakel an duerfir ass et och net esou schwéier gefall bis owes duerchzehalen. Den 29 Mäerz goufen um Goodyear Circuit zu Colmar-Bierg zwou Slalomcourssen organiséiert. All Kéiers gewënnt de Christian Frank mam Porsche, deen eigentlech ëmmer um Circuit fiert, wann hien d'Méiglechkeet nëmmen huet. Jo, richteg. Also ech soe mol, et läit mer um Häerzen, datt wann emol eppes hei zu Lëtzebuerg ass, datt dann och e puer Lëtzebuerger um Start sinn. An dowéinst probéieren ech halt dann och, wann eppes ass an zäitlech passt et mat den anere Courssen, da probéieren ech och hei un de Start ze goen. Ënner anerem natierlech hei op der Goodyear, vue que datt ech hei schaffen, fueren ech natierlech och gären dann hei eng Course op der Goodyear mat. Ganz séier ënnerwee war och erëm den Éisleker Daniel Donkels mam Clio 3, Zweeten an der éischter Course an am Rennen 2 gëtt hien den Drëtten. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.